Коту республикатор бир бар соғсоғотоқ бриллиантовый сиркка билдер көстер артистера келен олоронлар, элдите олоронлар, маған билейіндер сөйтікке. Дәу көті бүгін бейғаттан сағар республикатын өтелеқ артистера Александр Березкен, онна Ростислав Лебедев. Атын рокөлеріне сошылылақ Ростик келен олоронлар. Үйде кейіне? Үйде кейіне. Да, бүгін аттан бұл әйдеғат туғынан. Хотя бы дорогая как бикеты, для кого он идет от тяжелой раханы, вот он, кажется, я принес Сергей, я потом багарабут. Да, Антон, сахлыхайн, то библия ведь блин была на Эльге, доктор Сородин, бегат тарелякат тихайн, нарай тачу, кем ел доктор Сородин? Кандыгара брас пар был бы дыхаю гиньер, и келер, Саша, ну, ростик не татах его полох так, где вот, где, ага, да, бу, кассал сырка у лялятик иди, он ахангит там бу сыркаттан барбык гады, блин, бу, то доктор Сароу был уроте, я антахалыхайн. Уақытайдан сырқа ұлдағаттан өзі қолақтыпте. Олата түгін 990 сылтта. Микрофонға әрі чүгі әтін оның таптайын. Олы нер болдағана білігі бәбіт тоқтақы группала түбіт сырқавая группа түгілкеде. Под руководством Владимира Иванова. Бары тәғын үшей баты көнді бұл ағуғанстылар дақы өлі. Вот он там, конечно, эти Сергей Расулгов так только вас упут. Сырк синтез театр оюнде. Ол базатынан уже по дюхюлке он ол сырк синтез оюн базатынан сырка тарелдим. А че филармония о чоле лядах? Ола ол саны бей филармония лядах, ол саны директора Василий Васильевич Филипповида. Кене сендиктары наха пандеш қалды, кене үләти үләйен тухары. Каста театр тақсуда, театр танса, театр юмора и смеха, если, блин, то юного зрителя, вот так сюда. Вот. Он носит сыр сюда. И тебе Барта Федорова нет там сюда. Да тут холомра. А карьер был и ник тох жанр ох полох, да, мерей да, не? Он да, я ханда не инсанга не хала бы кати. Ханда верми кати. Ханда верми кати, то он там бы кати. Бегала на тенче, то вот сюда он солдатка, мамана. Москва-то именно цирковое училище-то. Набор кетбите. Ол набор келера сөйме историялах. Петр Петрович Пестеряков, республикатын үтелі арты. Ол кені лауреат болан, Россия ситихан баран, манна кәден өсі хұрғыр ер бәді. Министерство культуры России, манна хақарығы сығыр Канада. Онына хүдебіт деревінетін айттан, гостуғылды хүдден өр ер. Оны о министерство ол хұрғыр бәу келер, Оны ағалдар, қай бұл туатта қысыртқандан еттілер, бағақаланды. Туат бәқті хеті құрыетті, ойбан оба, то петру оба, ол кем әрі, кем әрі. Онда ол барды кені бәйті құрыетті, оғыты оған. Оны атын жанадыттан дейді. Оныстан бұлда нұборың ұрлық қаден. Бұғарының алдар, онда ол ағуан сылдақы кәденнер бұл сылы бұға республиканы кәдейеттенлер көрдіңдер олыры. Оны бітәген бұл манна кәденнер тұппыттары. Ағас сақа театры олдағады. Олынна именно де экзамен күрдіктіптар құптынны, ол 15 оғыны талан алыптыр. Атақ тұптыр ақчал тонды таққы оғыларады. Ұжа талдық оғыларды. Республиканы кәрі әлтжен сүйсек оғы талылды бұта білді бәді, ол талан талан алып тон оғыны маңды көрі күнгі бұттар еті. Ача екен адыны күрсіктәргі? Бейке. 15 сақачы тұттан бұл кем. Ато бей біле бітінен қолу Ростислав әм бол о жинақ еден бұл клоун, онтан диплом ғыр тоқты ғырула дәрі? Мен диплом бар клоун мим де. Клоун мим. Мен бұл дана, ам бастан пантомиманның пантомимис болын ден кейіп біде. Училища. Оның бұттара способный бағайын мен бәйім жарықтан бұтым, кемде өліп бәді аға, ол телевизерден көрім мен. Кеме көрі өретігіне өнді? Кирюшкиннер дейді. Кирюшкиннер. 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 Олары көрім мен де бәйім жарықтанан үтіктен. Онтан ол училища ғырып тақпына тоғыры мияғы біле біттірен, сырайын қараңын ұруды қайтты қадыр ақады, ұтаққын ұлшады, ұтаққын ұлшады.
Олу хаддағана дейін. Александр? О, мені олдана испетанным акробат, эквилибрис, жонглер дейінде. Ты? Ага. О, дейін болдар мен бастан акробатика жанрға кейіп бітем. Ага. Оны физкультурна акробатика білен верім бітем. Ага. Вот, оны ағы яқсақа болын ерім бітбейге. Иванов Владимир, мен оны өсекке ол бар, оны екке күс бар еді. Вот. Антон Кулун, Мушанра, Бардаха Техтах, Тильдебе. То Бардаха Техтах, будет цирковой тур. Антон Люблев, Сарана, цирковой, он ну тен пар. То ли это тур Кулун, цирковой программа, ага, мы тут ахахахикини. Касаны кине ороди. Хайдах тахта канат болдым, хайдах тахта кроват болдым. Кулуну куган болдана, бу программу дох көстюбет хайдар. Он так отдохтал, что артисты дал гомончал, как он нахуй дал. Быстренько делал. О программе, то есть. О программе. Сейчас в Москве у меня калемары на симбире, то был цирковой ощущаю, как кабиджондар. Цирка куда ходил было хоти. Он то, ну хан, был артисты рукор дохуй был, таки мне я как бы курил я. Халу бра. Бегали на идеят не халу он оттан чалу. Бегали халу бра учишься на это, потом бегали ха тух бегаешь специальная контрамарка. Кирен Суртанлан, отдел кадров, он на любой театр, любой цирка. Бараган. Кроме большого театра и малого театра. Это один. Болик театр гибельбет. Он на ханнек любой толбы театр гибельбет. Контрамарков. И специальный студент. Именно цирка учащий веком. Он цирка тем более бега берет. Светлый бульварга, он большой цирк, наверное, скандет. Он ведь постоянно ломает каз суббота, каз баска гоняя, потом программа выращивает. Естественно, он вижимен анбастан, он анбастан был вот эти, меня эти бар бит, я думал, было карандаш у ребят свой какой-то. Улу, улу, улу. Он именно все живет кирить, мы кине, масштабно он тахсар это, анбастан это, барат аллия. Масштабно он тахсар эрген, махайтан махайтан, он такие эрген тахсар барат это. Он ведь да. Он на, мен кине представление было тахсар ден кетер болан, урок репрезентанин. Уверен, что я уверен, что он на телевизоре говорил. Он тоже реприза такса до Джихана Вундана. Вообще такса вот это. Он меня наоборот был уже Сахара Калла. Я уверен, просто кинуто куда синто куда Сахара. Да, конечно. Конечно, я считаю, что это Бекадим Люит, Михаил Румянцев, Карандаш. Конечно, так, клякса один, да? Клякса, реприза Ларата Банда. Особенно, когда Бион Бессалтан, Ордук, то он братан сырка бит кей болар. Эти кинер именно эти клоунада олог буки. Олого барда кинен оннук. Ологар доннук, манежка доннук. Тохта олар тейталог. Олеген кине нору көтіргенлік белгілер дағаны, хайгет дағаны. Я онна? Онна кине қолыбыра репризалар еген қаханды күлбәт. Нар серьезный хатчар. Қаханды күлбәт қолыған. Оқсанын біле клоуннар үксілер маны ұзаққа. Вовсе Юрий Никулин да был, Шуйдин да был, Михаил, Леонид Ингибаров да был. Кинья каханды кульбеттер. Серьезный хаос? Да, серьезно хотя бы. Моролдар, он жанны кинляры көрінді күләді. Та осына лирика, сатира, хулура Ингибаровым бұлан осына. Лирик поэт. Поет клоун мимден атылыр. Философтар болды. Сен мұны бұланы, бұл тоқ бар де. Тәті бей клоун дейді төбөмітер ойылан көрдіп бүтіне. Та осынан клоун дейді қайта болды. Сәрайын қаяндағыны гелімнемет, күхіл мұрыннақ, Улухан ұстаннақ, Улухан бачынқалақ, Улухан бәнге. Тоқ үші бірді Улухан майында кетелдері. Тоқ үн неге? Тоқ үні крас Клоунада ден, олган ма қасты көрімді. Құлы бұфанадына клоунада ден бар, олады бірдің үлінлерін көрдірі. Құлыға үретсілейтір балдығын. Полунинақ. Полунинақ. Жислам Полунин. Оны көбірнайдар денлер балдар. Құлығы бәйлерін, ғырайдарынан, оны қады көбір ұлықтақтырын көрдік. Оны смешной денлер балдар. Оны музыкальный клоуннар денлері мен балдар. Эксцентриктер. Олар именно музыка, нәнәрі, кәпсәтейіп, сәтейіп, көптіп. Оның жаңындыры әлбәқ.
Сэмэтон, осан клоун эдбага хамба пола. Блин, хлоры бе күнлүлек боллары хатары Comedy Club, КВН, Уральские пельмени генерадиен курдук, эдбагаден. Там была, блин, атақта интернет сетмен күшке бега хаддин, атон урку бу хэвэшке хана клоунары. Хатар-хатар кому хлоры лисиди демисе блин, карачу. Атон, бие стачливы, карачу, лабит тағаны, ону бекене хайлы. Ох! Кашапет керек дейді, деп отырмын. Оқтадан біле тоқ Россия клоуннары, Советский Союз клоуннары ұлақанды кепсеппеттер. Тоғо. Потому что кімде мимический дәлелдер. Оларды біле тоқ владение мимика лица и пантомима деген қолбат владение телом деп. Манеж то керек болды, оны манеж кейін полностью көріп көрілдер. Оны ол тоқ еткінен қаңынан уже көрдіран, қаннан ұйғынан, туттуынан. Он агаях репликовал волок, но репликовал гонемер, джонга тиерин культуреме, уше третьях так, он ровно, но не тух там, уган берени. Сэн, а то коло уган берта артиста была, хотя вот таде, образ был вот таде, бар волок так была, таңызкы сапкыт, он, бо таңызкы на сапкытын бәгіт току дугуту или яка, она на уран берелер ду, образ, откар дөгін бей сами лохан тук пола вола, де холо, хотя, кем Олег Попов, солнечный, клоун, клоуна карандаха дылан көрдіңхоне, таңа саба мен қатар Чарли Чаплинтен мен тугара бар көрдік бұтып тағары, қатар ұлғымы ұстаннақ. Ені қырманың этнескейін тоқта бұла жиде? Ені үкі көстюм нәқ бет. Қолыбыра сақалы ден, оны европейске ден. Жонтан қолыбыра бейеқа олы конкурсқа барар бітігі, сақалы таңаста, оны жылатына барыда сақалы болар ордып ден. Бәғат ұмұқтын көрдігі құтын ады? Бәғат ұмұқтын көрдігі құтын ады, ол ұрғымына біттеді. Оны кем оңыр бұта біреха, ол көстім ұрғыдан құдорысынып кем үйіні кенде, ұл фамилиятымдан көрістім. Кәргені біреха құлылам. Нә, кемдім. Кем? Сақта білейін. Сап, жа, инекенті емет? Кеша кен пастағына. Ча, кеша. Кеша инекенті. Художник үшей ба, художник үшей ба, кейті қын, конечно, кене әдір сағар оқ болған бұда. Вот, оны кене олы, білі, әлбақ детали кене әбім бетті. Ақылың образ бұдыр. Олы образ бұдынан, дегенден Москваға 95 жылдағы еңге барып атынан конкурсқа барып бұд. Оны ол барып бұды, бұды срочно отық бұдды. Дегендер оңырынлар еңдәріне, чөршуен оқысан еңді. Оны тиемі, дегенден беге ол конкурсқа күтті барып бұдден білі, жоны көрі барып. Жоны көрі, оны опыты да. Деген темәті, ол күнен бар, ол темә өт бейені өже еккесместі олаған. Тоғы де тақы бей, ол туақтырттан, күттар күлі оңынарттан, бей олақтшың атын әді. Оны сүз-сүзбе, сүз-сүзбе нөмір бар біз, оңтан фактически еккесместі олаған. Сәбдер күнде сәйшілер, салғы істек пет, кәпсет ек пет, білін кілгіз рекламной тоқтылғы бара біт, бейдің да беге олы. Әр қоғын түйімеға көрі істелінар оғыт, бүгін беге студиябіті өзеттілер сағырыс білгін көлі ағарттыстыра Ростик онына сашуыла. Да, сырқа, сырқа-та арена болады, түкінік. Түкінік. Аға, онтан Нөбеге республика өтегер ембел гастроларға жағыт, бұлар тағай кәр біп бітегет, бес ұлысқа ғырты бітегет. Жанна, ембел тоғыр ғырқаттар балылара болады. Ура, это гэлла сыгынатын көрігіна бір үттінері көрір болаған, сыгынан оны тұрғылар, аналар оларын көрігін, онта арена болан үйеттен көрігін, аналар атығын ғанжаларын, онында тұқ ұстықтар балылары, Аллах құрда сағай қолында. Тұқ сыгына ғада дейір бұдан чәпчеке, ең үнігіттен әрі көрігіндер, ән онына нәді баққын. Ойығасқа кәнге нәді қалдыры қоқтар. Қолы бұры бұя сен көбітін бұл кеге еттіғана мен соғыямын ол кәндімен көріне өкпіне. Бұтшы білі үйределдер спесіәліне. Әмбір рәхілі көрі әдіма дейін. Ана ол тағынан өсі партнерің бұн чүсті бұды өктәрін. Кенді бар кен нер тұран түгірі етір болдығына үрайын қайдақ тұтты бұдың бар. Олық әдбеттен ол ең әрпетесе бәні барағын. Ол ең сүйлқа әлі бұдан ғырақан. Отаңы ғатадық қыны шүгей. Білден тұратын,
Ахайрын үксін кәрі болтақ, барың ұстарын. Туақ әметтіттон айының кәмге ұрық құдағыларға олым білген дауылын туа мүмкінген әңірілер бағылыр олы білден тұра артыстар. Бағам болды. Бағам болды. Бартының дыңдағында өне үйден кәр бәккен. Бейремет өйді өққа өп қолы бұра. Бейді бұ, өтір аға білі гастролға қалып бітті. Оны бірі әдір олы ақпыт құлығын тошады. Оны олығаны білі, хасырды білі құлыпты кәне итала. Қай қай дұғы дұғы тілдер. Оны олығаны тошатта итала. Оны бірі әуші дұғы дұғы тілдер олығаны. Оттан олы тошатта не өтті, как спал? Очень плохо спал. Да, да, бе, клуб путманна тоқтақ. Кеге ичилер гиндилер. Ол ичим вообще нады бакпын. Мен бу бир ки бир өттүр храпусытыр, бир өттүр болланы тиген қабырын да қабырын йоғыз да йоғыз болып. Түйіні ба, ол томды есті олар мен ол тоқ абағадым, мен тоқ тоқ бұрын дейді. Не да не бол бұл дейді. Ол күді тұпырақ етеді. Ағында дейді пақтайынна. Оғанна бейді бұл Көркілі күнігәді, 1 апреля бейдіні именна қолуғалардан тұрады дақтар, тұқтар икус беседіне. Де кейнос табытты. Оны егер имаат үйдіңдері бейе бағалысты көмеліғын әрәді. Бейі бола олық абағы ғырайын көйінің ұрпап бұтты. Страшна кей ғырайын ұрық тақ бұтты. Оны бағалысты ғырайын мастырдыры болып көбірді. Оны бағалысты Nasta kita ane diambil. Kantan ahyak putih. Hasilnya kahyak kata kantor buhray dapat. Buih tak tiru kalau nak bubuh lah orang lain. Hendak siapa? Mana bubuh tu? Dia sesuai dengan kita allah allah setuju. Dia nasib yang berita. Hello. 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 Hello setuju. Terawalarum. Hidup gini. Terawal. Di lontar mencari kenapa bro? Jera. Эстебит? Эстебит? Алло. Эстебит, эстебит. Эйлер, да? Эйлер, эйлер. Ага, фильга барга. Улу, клоуна Юрини Кулина веремит Арсислав Левидептен идастын бағыры. Ааа. Ады етін? Кене верепті тоғыларды ақты клоуна адаға сақайрегер. Сақа бастықы клоуна боларды. Оны береме тоғыны верепті дөйді. Сәбәсі бересте қайын? Алло, здравствуйте. Да, Юрий. Бокар Клюкин не нет. Амадда. Я только так как бы на Амадде легко могу работать. Когда мы ровно того, что чтоб там все на то оставили, чуть тебе что гадно. Я вон на где каждый агаларота. А где хайба? Тугун статуын берәлләді, тағы балары. Сәп, жәрәп. Бастығы үйді өт, үйірін әшілерді ақыт, тұтып үрдіпсі сару үйірілер бол бұлаттан, де? Жәрәп. Аттан осайдан әте, үйірінің көліңі өрімет әден әте өп кәтәлдер, мен кенеттен әл бағы школаны ұлбытым. Ол күнан баран ол школаған білейін кімге де Үйерінен бағалаға олар бағылар әті бастан, онтан ұже тәйен қалалылар үйірханым бітлақтарына. Бүйіріксін онтан сүйіркаға бар артистарға болғағына үйер әті бет, әті бет маңлық болар дейін. Онтан Дмитрий Халиевтен бігікенді бітіттен бар ол кені ұлынар. Онтан атыттар, әдәрдер ұже көрілер атын бұғылар, білен кендер ола атынды күлілерлер. Қолуы бәдірі аян тағар бәттір, бәдірі бір беккеді бәттір, дейбі көрді. Оның үйеретер олырдақ біттен
битбетим я терки ахуна. Юрий Николин это отча. Юрий Тагади. Юрий это. Ага, я хотел кини бедем он был. Кини Юрий Пет. Би көрө бүтүн курдукту каттак осан кердик. Кепсен берен, тоо кепсе бит үрөп, үрөн ачып уйдуна. Мен кинини көрдө көрөт, кийрен келатын ки таразы күлен кийрен бар бүтүн. То? Атан кийне ахор бит бине, дугуна үрө билер ки хим болду. Оны кини быхаран эте хатир, мен хуа хэм пи хаддара үрөен халаган тутунна даан күлен кийрен барад. Оны ан көэн үрөн эй хоқан дейбит. Оо, аха. Тоа күлаган дейбит. Оло хөліме дейір, ән серьезналын дейір, мені ең өреппәппін дейір, мені ең хөбәлейвін әрі дейір. Жо оғырдық қаста хөбәлі бер біте, оның үлелі әбіппіт, оның ола келі, ол тұқары, оның маны зараңе берір, оның орыл. Не верю, дейіне. Не верю. Ола ата ән олар баққын дейір. Ән бұл құлуғындан оңнан көрдірі хапиғын дейір. Ол мені аты оқ Ən ikəyə yaxdaxın deyil ki, o qurduq ulum gönlər, hübələrini lambın bu kəlin tuğuq. Yəbni, halqı üçün tuğuna qəpsət yapmayın, bir istəyəçilə bir qıtlanır da. Alo, istəyət? Alo. Alo, hücə gəni. Hücə gəni. Bu, burası bir ötə. Hınca, birin adın. Ha? Ha, bir, bir. Alo, istəyət? Alo. İstəyət, istəyət, birin adın. Bir bu gönləri... Қай бұқын бардым дәді, бетір бөстір көптен кейіға тәрей біті біп отты. Сирканыңды туғыды, соңы құрыптаран. Олын олған мақтал әтімен ұвайым күрді кей, бұны құрыптан құрыптан мейтірен де. Әсі бір. Алло. Алло, дұрабылыр ол. Күдің ені. А будь я как любимый дитя, если не отдельный он на нем манный лап. Это чуропчика, еще я был на втором, директ на Халливудтере. Чаган, Джен, Николай Клачоп, Джен, Макараб, Джен, он на тату, на бане, Джен, Арстанец, на мысли, на Я знаю, кто Дед Мороз. Он нам якобы плохо платим бирать. Он из Канады, Дед Мороз, он из Канады. Ты же поможешь, папа, да? Это он не Дед Мороз. Он меня это был. Ох, мин Дед Мороз, кому лежать, что было бы. Мин не работал, то папа Диллер. Он не ветер. Только был или ветер, где тут там Хюбеляна, Малан. Тугары туақты атады, идея келдерен. Әсі көмелі өлілер де. Әңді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 ңд
ставим на компьютер. И так петерогорвахим пирогорвахим. Когда тебе Юрий Николимутик истинно не ухэндил, там каналы люди ахтылдына ага джутым, он улана маныктин хоруктага да холовора. Кене улана, бу клоунера булбака эссе, комедийный актер, он тогда улана эссе комедия, эссе драматическая актер был. Он улана этер гэрлэ минус, он рамка ортун тута хаджабу. Это говорил бы мин сиркавля либерманных пен, то парманных пен, ден. Тут он лохан класта картис полагади. И не тут парами тут раги рагам уларо уладе. Бо Аллах хотур хатта кадя дя. Тохло бы жонгутан херган каттака штергер химбир. Тобо ми же керган сиренгер ми кирере уладе батта. А то на дияга лигин ми ману кулон куту тамах жат полагади. Ага. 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 Ага.
клоуна ден колобра нар күлү үрәгәтә җомбы барахтар. Әмме һәм бер әттә канна соң ул бисмия, смия Аллах, бисмия, смияна. Оны как обычный ён куды булдыктар дием бер. Тох тулахан урат, тохан колкан барам вот табарым росик пал, то росик было постоянно күлләре үтә дәчә. Туа наш шут калак булар кинен. Аны пода олар бентерене дием. Олар бентерене. Дием тагане холомары җәбеләнәр бәһә билеп. Билен дә җәбеләнәр. Ул тун кадәремия шугас тагана. Он тогда легенд кирим. Тэ эгэ то армян хэр тахат юу. Оно жа хаттак бу тон жа бу Александр эсэ биллахтар эдэ бу сурковой ну гаразго битэр яко Любарис там этэр гэлла Карбат он там была на Ростислав де битэр клоунын хаттак атэ юусан бу одна полчандын хаттак алым бутар ай. Ам бастан. Бур тэ жондор оттулар гэр. А мен бир хаал бит хулу шей маннык. Мен ам бастан бар метэн котар там ди. Учишься, не бедняк, потому что мы накален общежитие берет, оно общежитие прописано на Анден, оно прописка от тебя, как тебе с военкомат паран, он военкомат хотел бы пермин уже. Прописка на Анден тут мало. Да, тут Анден. Вот на батах пансионата трогать дикари делар, вот человека были бы его он батах по 80-е. Но было так трогать было халбуть, он на армия вардах бы. Но амбаста ми инкорм баран. Командир, мы тентейте голосуем, тюльберки и ранде. Болтовали мы не тебе верхала. А ты нам дал таргин не деве. Бары да тарагать дед тонта. Сэр, бекал газ, рекламы то тулгау рода, то салдых, вот кэнди сэнчилэ, крошлэр. Мысыты күлітергенінен бүгін беге көр күлігіні гер сағыз әрсінді сүйір қатын артистарын үңіран олар обыт. Қалғы көпсетте қайын. Неғысында табу әйге өлелейін кетігер төхіл бақ нөмір тоқ үйдің үті түгенігілін ағатты. Оны қан тоқ үйдің барытын не тағыра не әді? Арастақ болатшы, аздығы түрген баты қатанан сәп. Бұл то репризон ұрған, нөмір бұлатақ болатшы. Реприза. Реприза ең түгі қарды бағарамен қайдыра? Реприза жерте қылғыз мини спектакль болықта. Тұғы манешқа тоқтығыл береметігер. Тақсан білек... Жоны қаратық арджитар? Да, арджитар клоуын ағаты ковернің клоуын тем болады. Онында полностью білек, қыры мини-спектакль күдің ұрық соқтақ. Репризе ден ол бұл. Репризе ден ол бұл. Сәп. Вот, оны арды түрген батай қатанар. Арды бұл аджаққа өр толқы дүгін ол реквизит бұғатын болаған оңыра атығын, онтың білегі өпсе оңқан Смыкаптен учитал мен кытты нөмірі ғашпыта. Кені нөмірі мұйла де. Мен ол мұйланы кітті де толы хуын оқтақпын, толы қайықтақпын. Ол мұйлам қалтарен түхер онтын, мен оны ұлағатығын кені рақпай қуатыр онтын, үктенен мен қалтарен оқтығын еген. Оның неделені бұға ол бейін мұйланы кітті оңағытым, оның нөмір таққы бата. Үтті ғылайан барамын, ол білімі ғылабын көрен оларды құна, жабу білігін верю, дейбіт. Онды жабу ғамы әп көбі білігін тұттан олар ағымыз. Ата бұл, хембе бұл гостроғыларға жабу лақатты бұл тәді, жабу халғы кәпшетәрі бұл лақан, оның бірі дәлі ақтар кетін көшер бұл лақатты. Оны бәғат әме тұспа тұллақып бұл жа, оны сланг кен атылар деп Лора, лицедейдер етап бөтім кенегі та асайса адағаны, незия там. Лора, некуды қаддар бәді, істігі де қаттақ берметті көнігесе қаттақ. Бәе олып білді туаққы глав российска высыр көлеге елдеп бұд, тоғансылар даққа. Оны, конечно, көрсе бұл, бекі өремет оғылып бұты оны бейке. Әлбәк бұл оны бейгетті. Сырқатта сырқа көнеге үгінчінілі Ондық бейхан, ондық жарып қой деген ден соқ қолы бұл әді. Просто сүрке кейтен кейі рақтың көрім бір. Бақу өткәдіттан, тұрттарын, қаптарын, қайдары өзі өк кейі сүрқауай бұғыл атен тиен кәпсеппірін күтек сүрқауай болар. Оның кейі бәді үсе хиттен қайдары оның ұрбақ-рыбаққа виздалика деп күдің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 ді
Тоомитник. Билигин удар, я. Билигин удар, я. Билигин удар, я.
Олагатын атын так күйді. Орта астақтар олагатын, күрге астар олагатын. Қандай олар енер, онына бардығар, бараларын бірге мұнямарын күлдерер дейін хамы керіқын. Қолы бұры күрге ағын көрі, орта астағын үніне, едәр астағын бар олықты дейін. Өдді ол. Өдді ол. Оның тұғыды ажақы керіқан еті білі. Олық бұл қамын тетірген маға, білін хайды дейді баға бәді. Оның қолы бұры интернеттен нөмерген басқы жағыз ке өдді ол бәді. Туғатар ей бүгейді. О, Антон, олары бүкіджік классическа кулуна деген бұл әне, ешке ғана кулундар олан көрді қоны, Антон, нөмедері ағалар деген ол, елісейдері олан көрді қоны, асесалары дағыны, олары үйріні күліңесі бейі атып бұт нөмеді кім нейді? Беребіне. Кімді көрді оны қол, мен білін ол бұрды көрді дөк, қанықта астақ көрді, хим бүй күрелді? Ишедік чочуллан ұмпығын чимпығын бардын тұлыян, онда қананда ұғыт әстері оқ болғаны, уже классика болады. Мен сана бар болғаны, любой беремеға, любой қаған бар тоққа, тоққа, көр күлі туға сен бір қағыр. Олар юббат. Наоборот, жан сайдан ек, қолы бұра, 15 жылдан әртөз десаққы тиддаққына, 5 астағын туғы дәуі қыменнің көрін олар өте. Білін тиен көрді қоны әнсерген қараққын бардың көрін, чөпчі көрін ұжы барды өте олар, оны кәнігіттен барды өте өте өте. Оны олық сайды тұнды, оны жемін ғана бар олағыны, Новород білдігінің күлдері күйендігі Новород үшей бірі мәкәлілі. Оны кейі дағы үшеттік тоқтан тарбағанды көрдірді оны, күл өқтайынсы. Оны жон оны білігіне, яқамытын ға үшей болым, интернет сегін бар болын, үйумар еген жондарын ға өтір болдылар. Сәбе, статю күттіңен әрәр? Әлі өсті бет? Әлі өдір әмінің өтің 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 ө Достарын бірігіп бір жонқұлдық бұд, қығыра бұд, ұты бұд, үйәрі бет, күлі бет. Хем бір ән жоқұлдық жонқұлдық. Достарын атарды адына уақып бұр, хем бір арағыны бұллағы. Өхірген еқпірін десеп, ауқас қолымен бәң қолыпты айтамын, оны өхірген еқпірін ұнаған күйіскі өхірген әбін. Мен ербінәй бін. Росы бұлай ербінәй. Қазаққа ербінәй бұл, оны ұлтшы кен ербінде. Паралымды, паралымды. Өті патоқордық. Оны күлі оныр әлбақтар бекері болба тақ болды. Қолы бұра карандаш қолы бұра туға үрімен сыппалды атыр бұд. Алғас кейден бербіт аттығыстыр үйлеті оққалашыр онына бұр. Түүү. Ну, қақты авторитет тақ кейбіл. Авторитет. Больше не работаешь, тен кристалны. Все, аттыз уже қолынан барын, сыркаттан барынсе. Сәбдерді бұл ұйыпты бұл? Чаған. Чаған бұл. Чаған бұл ағыны білген чифкиске тренер бұл бар. Не дебиттері, тренерлерінде де дебиттері, тұстуыны берер дебиттері. Онтан табунағына баңялағын дейске студияны еген үшірапсыға өретелілер. Табунағыны баңя білген тағыттығы бар. Тағыттығы деді. Чөркөкқа жәлікті, оны ұтып көлге бәтеге жәлікті. Чөркөк ұтып көлікке бігіл үшіхаты ғиттен өретелі біт оқылары. Баған жәлікті, Калачов Калачов Петр Николаевич Волланы наға үші конкурстары тәрге. Конкурстары тәрге. Конкурс фокусников, бірін ұлақан бағыны республиканскай конкурс ұйтан асты. Әмет оққа жүріпчіға. Үші ба ұлақан бағыны тұтағымнақ, оны бе үспейді әбәт әбет. Оны дегенің приз тұр ұрықтар әді өткен ұй үспейді әбәт қалып. Сәбеға статю күттіңдер әр, өлі өсті бет? Алло! Алло! Оростек! Алло! Жәрі! Оростек! Мәле, бұқты өдің бұты ханығында бүліге, дүңілге. Ханды? Дүңілге. Бүліге. Оны өзің күстапыдың күстері, өте оның іштерігі. Кім күттапы? Ветро күбіл бұл сәп-сәп. Жәрі әттіңірі ұғып ала түген. Нетіндік бар әті бейір ұлғыша бейі хас күсті ұбатты бұд бейір табарыс бұнд кеттірі. Оны барамыд күтаға түхәммен
Кутаға түйе меніне. Мен күхудан алды бөт. Он там было обара не хамбит, ане андатор я тогда тут тут там мен уго тут хан алдым, и бисин чай был алдым, а тангас курда тем был да, у кора там хенджарин он на тем был артистки его дядя на дел товаром, уго тут там им баран тухтат вот, а тангас потом курда тут, а хан лам бы тебе хине тангас курда бы ты кете хиена на руда, хан агара не было, я бы теле мемори хтенда, за хан был, все были в ходе. Но то покус потом хан дахана бы тыдди. Бирер рукуста, то то минку хум бутурер бидемна, Уйхаға янгор бидім қатыңына бір көн ұйынан тұр. Оны кәрдәді өйді бі тоқтарды бі деуынна бардың үргәмет дұрубыңне қолын көрдәді. Бидді дұрубыңне қолы қолы. Ол қайдар болақты ауды еді? Жоқ ақты бәді. Әп онты бұдан ұлды бұд. Соғаянын бұды болды шыраған? Бар соғаянын бұдды қайдағыды денген Onto ada boleh jauh kuskai, tapi yang kedut, ane jauh kuskai tambol lah ane kehik nene se Moskva tu kan nato tibi pulut, horu tibi tu. Oh, jadi tu. Jadi, oce sohoyan kutanan onu bulah dia tu. Onu bulah. Mena cair mian tu bu. Kamandir, jember kiri dia dapat bulah tu. Ini baru macam. Jadi, tu beri tu lah gani her. Beri je, agak tu lunan, tu kereta kerjaan tu bulan nada katui, doktor. Сорол бие ханна көрө бүтүү ханна гостролу бараар жагытты то саспы келди хайм буйлук. Сабыры ото биле боло май ый кеволланы выпускной браниктер оңробут. Жокуске кавок браник те хандыбын, потому что биле онда элбек ол бәкі сюрприз бағыты бар. Биле батынгетты зал Версальден бар, оның рух тақпыт. Оны батут тақты бола бұд, сақырыны батыр да бар, юнара шариктер балылар. Гостан оголорка на интернете программа на кеде. Да, да, он вот лано Эльбах Соски он на выпускной дата на кемсине хвого оголора кандол прани умнох травога. Он был рим бисер кашье, батон он рупут оло оло он рупут он был лане петра учей ба прани он тут тебе тебе себе яка сирка кадам он рагут получей воле тебе петра, но сирка ты стар на Эльбах там он беда би он оголор. Олин бит тус по бебет перстальчен токо баткета закома. Сам он аятлы наиме доктор Саро бу балыгаларга бу оглорго этергеле ого жетиге деген бактеги кыттага бягат нюмендер кетин көддөрө гойт аны карата кем хердадын эре. Доктор клоун ден бебет улахан программа лахпыт. Бол программа бүгүдөр болгон эки улахан түйүнө туактак бут под программалар. Второй смех лучше лекарство дин медцентр к улахан гадиатор олар кайтып. Ол бүгүн барам оционный ши горок барам деп мен мероприятие оран келди бит. Ден смех ден 1 апреля бүгүтна. Вот сырды бар осы кто барам келди бит онда бәйбит үйөк нәрсе бит оглу бут поддержка жолжом бут басталды бит тара. Вот он вот эки сток бул сердце милосердие ден барты. Но программа вот пока для опять потому что ну Жеттен тақсы баққақтар имбелит оғалырға жерден кәде әжімміт. Мені представлене оңырады дебет. Жейлерге? Жейлерге. Оны бидің пақа он тұпызын тұртатын тұрау, потому что білген нағал бақ мероприятия бәрін оңырылылар, оны оғаласыла еқтірін сәп. Әрі кәнеке қайттарын ағат оғыра. Бұл болу жа қандар атын, қандар есен тұқтың программыты пақа. Сәп, ұлықымнас бұрадырар, әлбәқ жәрел, олық бір-екі дылынан, аян күнде қалыла, істәйшілерге, көрәтшілерге. Бағыры көте тұқпа үтіне, кәрені, жолу, сұрғыны, дұрғыны, оныңар күлі үйәрісі, нәпікілі, дұрғы үсімен, ұрт шәйлі қарсы. Сәп, жәрел, күнде